Cada amanecer traía consigo el mismo sabor a polvo y a promesas rotas. El sol se alzaba sobre los jardines de la residencia presidencial, no para dar vida, sino para resecar aún más la tierra agrietada. Yo caminaba entre los restos de lo que un día fue un paraíso, un laberinto de tallos grises y hojas quebradizas que crujían bajo mis botas como los huesos de un tiempo olvidado. Mis manos, cubiertas de callos y arañazos, ya no recordaban el tacto de un pétalo suave. Solo conocían la resistencia de las malas hierbas y el peso de la pala al golpear un suelo tan duro y estéril como el corazón de los hombres que gobernaban desde aquellas ventanas. Ellos, allá arriba, hablaban de futuro, de progreso, de grandes planes para la nación. Pero aquí abajo, a sus pies, el pasado se moría en silencio. Nadie parecía darse cuenta de que el alma de un país también se cultiva, que necesita raíces fuertes para no ser arrastrado por el primer viento de discordia. Mi trabajo se había convertido en una rutina vacía, un intento inútil de poner orden en el caos, de barrer las hojas muertas sabiendo que al día siguiente caerían más. Me sentía invisible, una sombra que se movía entre las ruinas, tan ignorado como las propias plantas. La esperanza, para mí, era una flor exótica que ya no sabía cómo cultivar. Una tarde, mientras arrancaba una maraña de zarzas que ahogaban un viejo muro de piedra, mis dedos rozaron una madera distinta. No era la textura áspera y muerta de las demás ramas. Aparté con cuidado las espinas y la maleza, y allí estaba, un rosal, o lo que quedaba de él, un tronco nudoso, casi negro, que parecía rendido. Pero al agacharme, al acercar mi rostro a la tierra seca, vi algo que detuvo mi respiración. Un brote minúsculo, de un verde tan pálido y frágil que parecía un susurro, se abría paso a través de una grieta en la corteza, buscando la luz con una obstinación casi milagrosa. Aquel punto verde, insignificante y a la vez colosal, se convirtió en mi ancla. Durante horas permanecí arrodillado frente a él, como si rezara ante un altar olvidado. Era la primera vez en años que algo en aquel jardín no me pedía ser arrancado, barrido o desechado. Me pedía en su silencio tenaz que lo protegiera. Y en ese instante, algo dentro de mí, algo tan reseco y agrietado como la tierra, comenzó a removerse. Ya no era solo un jardinero, era el custodio de un milagro. Con un cuidado que mis manos habían olvidado, retiré las piedras pequeñas que lo rodeaban y ahuequé la tierra con mis dedos, creando un pequeño cuenco a su alrededor. El agua. Necesitaba agua. Corrí hacia la vieja fuente de piedra del patio central, cuyo grifo solo goteaba con un sonido lastimero. Llené el cuenco de mis manos con el poco líquido que logré recoger y volví, caminando despacio, protegiendo cada gota como si fuera oro líquido. Al verterla sobre la base del brote, la tierra sedienta la absorbió con un susurro. Fue entonces cuando lo entendí. No estaba regando una planta, estaba alimentando una idea. Aquella pequeña hoja no era solo un vestigio del pasado, era una promesa de futuro, una que no venía de los discursos vacíos que se pronunciaban tras aquellas ventanas, sino que nacía desde abajo, desde la raíz. Me di cuenta de que mi trabajo no era inútil. Quizá no podía cambiar las decisiones de los hombres poderosos, pero podía cambiar el suelo sobre el que caminaban. Podía demostrarles que incluso en el lugar más yermo, la vida se abre caminos si alguien se preocupa por ella. De repente, mi pala ya no pesaba, las malas hierbas ya no eran una condena, y el sol abrasador se convirtió en un aliado. Tenía un propósito. Al caer la noche, volví a mi pequeño secreto, para asegurarme de que estaba a salvo. La luz de la luna bañaba el jardín con una plata fantasmal, haciendo que el minúsculo brote pareciera brillar con luz propia. Una sensación de paz y de rebeldía a partes iguales me invadió. Levanté la vista hacia el imponente edificio, hacia las ventanas oscuras donde dormía el poder. Por primera vez, no sentí mi pequeñez, sino la fuerza inmensa que se esconde en los gestos pequeños. Fue entonces cuando una de las luces del despacho principal se encendió de golpe, recortando una silueta que se asomaba para mirar directamente hacia el jardín, directamente hacia mí. El corazón se me heló en el pecho. Me quedé inmóvil, una estatua de barro y sudor bajo la luz de la luna, esperando la voz de alarma, el paso apresurado de un guardia. Pero nada ocurrió. La silueta permaneció allí un instante que pareció una eternidad,
una mancha oscura contra el rectángulo de luz. Y luego, con la misma brusquedad con que se había encendido, la ventana volvió a la oscuridad. El silencio regresó, más tenso que antes, cargado de preguntas sin respuesta. No sabía si había sido descubierto, si mi pequeño acto de rebeldía había sido interpretado como una amenaza o simplemente como la locura de un viejo jardinero. Pero en lugar de miedo, sentí una extraña calma. Ya no estaba dispuesto a esconderme, que miraran, que vieran que algo, por fin, estaba a punto de cambiar. A la mañana siguiente, el sol me encontró con una determinación nueva. Mi rutina ya no era un círculo de tareas inútiles, se convirtió en una estrategia. Empecé por los bordes, por las zonas más olvidadas del jardín, donde nadie posaba la vista. Allí, lejos de los caminos principales, comencé mi verdadera labor. No me limité a arrancar lo muerto, sino que empecé a preparar la tierra, a airearla con la punta de la pala, a mezclarla con los restos de hojas secas para devolverle algo de la vida que le habían robado. Cada palada era un acto de fe, cada metro de tierra recuperada era un territorio conquistado al abandono. Mi secreto, el pequeño rosal, seguía siendo el centro de mi universo. Construí a su alrededor un disimulado círculo de piedras que parecían caídas al azar, una fortaleza invisible para protegerlo de una bota descuidada o una mirada curiosa. Aprendí a seguir el rastro de la humedad, a encontrar los lugares donde el agua se filtraba desde los cimientos del palacio, y allí, en esos pequeños oasis de esperanza, plantaba las semillas que encontraba en los frutos resecos de las pocas plantas que habían sobrevivido. Mi cuerpo se movía con un propósito que había olvidado. Mis manos ya no solo destruían, ahora también creaban. Mis ojos, antes fijos en la suciedad del suelo, ahora buscaban el ángulo exacto de la luz, el rincón donde una planta tendría más posibilidades de prosperar. Me convertí en un estudioso del olvido, un arqueólogo de la vida latente. Descubrí que bajo la costra de la indiferencia, el jardín aún recordaba cómo ser un jardín. Solo necesitaba a alguien que creyera en él. Y al creer en él, empecé a creer de nuevo en mí mismo. El jardinero invisible se estaba transformando en el guardián de un renacimiento silencioso. Los demás empleados pasaban a mi lado y solo veían al mismo hombre de siempre, barriendo hojas. No podían ver que cada hoja que amontonaba era para crear compost, que cada piedra que movía era para proteger un brote, que cada gota de mi sudor era una promesa hecha a la tierra. Los días se convirtieron en semanas. El verde pálido de mi primer brote se oscureció, se hizo fuerte, y pronto le acompañaron otras hojas. En mis parcelas secretas, diminutos puntos verdes empezaron a salpicar la tierra marrón, como estrellas en un cielo nocturno. Eran tímidos, frágiles, pero estaban vivos. Cada uno de ellos era una pequeña victoria, un argumento irrefutable contra la resignación. La silueta en la ventana aparecía de vez en cuando, siempre de noche, siempre en silencio. Ya no me asustaba. Se había convertido en un testigo mudo de mi labor, un recordatorio constante de que mi revolución no era del todo invisible. No sabía qué pensaba, qué intenciones albergaba, pero su presencia me empujaba a seguir, a demostrarle que el poder de cuidar es más persistente que el poder de mandar. Una tarde, el milagro que tanto había esperado comenzó a tomar forma. En la punta de la rama más alta de mi rosal, allí donde el sol de la mañana golpeaba primero, apareció un capullo. Era pequeño, apretado, de un color verde intenso, con los bordes teñidos de un rojo profundo, como una gota de sangre a punto de caer. Era la promesa de una flor, la prueba definitiva de que la vida, cuando se le da una oportunidad, no solo sobrevive, sino que busca la belleza. Pasé horas observándolo, protegiéndolo del viento con mi propio cuerpo, sintiendo que todo mi esfuerzo, todo mi cansancio y toda mi esperanza estaban contenidos en aquella minúscula cápsula de vida. Aquella noche, bajo la atenta mirada de la luna, me arrodillé junto a él, casi conteniendo la respiración, sabiendo que el amanecer traería consigo un color que aquellos jardines habían olvidado. Fue entonces cuando escuché el crujido de la grava a mis espaldas. No era el paso rítmico de un guardia, era lento, meditado. Me giré despacio, y la figura que había visto tantas noches en la ventana se materializó frente a mí, saliendo de la penumbra del palacio.
Se detuvo a unos pocos pasos, su rostro impasible bañado por la luz plateada, sus ojos fijos, no en mí, sino en el capullo a punto de abrirse. El hombre que tenía delante no era un guardia, ni un funcionario, era el presidente. Su rostro, que yo solo conocía por los retratos oficiales y las pantallas de televisión, parecía distinto bajo la luna, despojado de su armadura de poder. Había en sus ojos un cansancio profundo, el peso de un país entero. Se quedó un largo momento en silencio, su mirada viajando desde el capullo hasta mis manos, cubiertas de tierra. No había amenaza en su postura, solo una calma desconcertante. Finalmente, su voz, baja y algo ronca, rompió el silencio del jardín. No fue una pregunta, sino una afirmación. Has encontrado vida donde todos solo veíamos ruinas. No supe qué responder, solo asentí, con el corazón latiendo desbocado contra mis costillas. Él dio un paso más, agachándose con una lentitud que revelaba su edad y su fatiga, hasta quedar a la misma altura que yo. Sus dedos, acostumbrados a firmar decretos y a estrechar manos importantes, rozaron con una delicadeza inesperada uno de los pétalos aún cerrados del capullo. En ese gesto, en esa cercanía compartida con un milagro minúsculo, la distancia entre nosotros se disolvió. Ya no éramos el presidente y el jardinero, éramos dos hombres contemplando el nacimiento de una flor en mitad de la noche, dos almas sedientas que habían encontrado, por fin, una fuente. Se levantó sin decir más y caminó de vuelta hacia el palacio, su silueta recortándose de nuevo contra las sombras. Pero esta vez, al desaparecer, no dejó tras de sí un vacío de incertidumbre, sino la certeza de que algo fundamental había cambiado para siempre. El amanecer siguiente trajo consigo no solo la luz, sino el estruendo de un nuevo comienzo. Camiones cargados de tierra fértil entraron por las puertas principales. Llegaron herramientas nuevas, rollos de césped y un equipo de jóvenes jardineros que me miraban con una mezcla de respeto y curiosidad. Nadie me dio una orden directa, pero el mensaje era claro. El jardín ya no era mi secreto, se había convertido en un proyecto nacional. El presidente no volvió a hablarme, pero sus acciones resonaban más fuerte que cualquier discurso. Cada día, desde su ventana, observaba el progreso, y yo, que antes me sentía invisible, ahora dirigía una pequeña orquesta de palas y rastrillos, componiendo una sinfonía de vida. Los muros de piedra se cubrieron de enredaderas, las fuentes volvieron a manar con alegría y el aire se llenó del perfume de la tierra mojada y las flores. Mi rosal, el origen de todo, se convirtió en el corazón del jardín, y su primera rosa, de un rojo tan intenso como la sangre y tan suave como el terciopelo, fue el símbolo de nuestra silenciosa revolución. La noticia trascendió los muros del palacio. La gente hablaba del jardín que había vuelto a nacer, no como una obra de gobierno, sino como una leyenda. Se convirtió en una metáfora que todos entendieron sin necesidad de explicaciones. Empezaron a aparecer flores en los balcones de los barrios más grises, pequeños huertos en los solares abandonados. La gente había recordado que para que algo crezca, primero hay que cuidar la tierra. Hoy, camino por estos senderos que ya no crujen a desolación. El sol se filtra entre las hojas de árboles frondosos y los niños de las escuelas vienen a aprender el nombre de las flores. Ya no soy solo un jardinero, soy un testigo. He aprendido que el verdadero poder no reside en los grandes edificios ni en las voces que retumban desde los atriles. Reside en la paciencia de una semilla, en la tenacidad de una raíz que se abre paso en la oscuridad, en el cuidado de unas manos que creen en el futuro. Comprendí que no estaba salvando un jardín, estaba recordándole a una nación entera que la belleza y la esperanza no se decretan, se cultivan, y que la grandeza, la verdadera grandeza, siempre, siempre crece desde abajo.